Jedna je mačka mnogo jela i postala je strašno debela, užasno troma, užasno spora, i da stvar bude mnogo gora. Jednog je dana srela miša, taj miš je strašno mršav bio, jer ništa nije jesti htio, ni hranu grublju, ni hranu finiju, taj miš je čuvao liniju. Jeo je samo iz nekih bočica, bio je tanak kao pločica. Kada je mačka tog miša srela i kada ga je pojesti htjela, trčati nije mogla, skočiti nije mogla, pomaknuti ni brk. Bila je na rubu živčanog sloma, onako debela i troma, i miš se htio dati u trk, ali da budu veći jadi, trčati nije mogo od gladi, onako jadan, onako gladan. I tako nije bilo ništa, mačka je vidjela što je na stvari, da joj debljina posao kvari, a to joj nije bilo milo, pa je zaključila, pa je odlučila da skine koje kilo. Pršuta više nije jela, slanine više nije htjela, salame više nije smjela, jela je samo iz malih bočica, postala tanka kao pločica. Tako je bila tršava, tako je bila mršava, i miš se odmah sjetio bijede, pa je odlučio da više jede. Jeo je mnogo, jeo je strašno, sve što je mogo, grašak i brašno, sarme i čvarke, punjene paprike, goveđe juhe, debele muhe, nogice suhe, suha rebarca, 300 trapista, francuski sir, pa čak i žir. Tako se strašno širio, tako se strašno žirio, i postao najdeblji miš. Mačka je opet tog miša srela i opet ga je pojesti htjela, ali ovako jadna, ali ovako gladna, trčati nije mogla, skočiti nije mogla, ovako tršava, ovako mršava. I miš je opet pobjeći htio, ali to nije mogao, jer nije snage smogao, ovako debel kakav je bio. I tako nije bilo ništa,